pub rau peb. Kuv muab tis lub npe hais tias yog vim li cas Tswv Yexus thiaj li ncaim rov qab mus rau saum ntuj lawm. Txoj kev sib ncaim nyob rau lub ntiaj teb no peb yeej tsis xav ncaim, txawm zoo li cas los muaj ib hnub peb yeej yuav sib ncaim. Lub sij hawm uas peb sawv daws sib ncaim tuaj mus rau teb chaws Amelikas lossis tsis hais cov nyob Los Tsuas teb ncaim mus rau Thaib teb, cov nyob Nyab Laj teb ncaim mus rau Los Tsuas teb lossis nej khiav ib lub zos dhau mus rau ib lub zos, mas sawv daws sib nco kawg nkaus li. Tshwj xeeb yog cov hluas uas nej tsis xav sib ncaim. Cov quaj los muaj, cov uas tu siab los muaj, cov uas cia li noj tshuaj tuag lawm los muaj, ib co ces cia li tag kev cia siab nyob rau lub ntiaj teb no. Tiam sis hnub no tus Tswv Yexus ncaim peb mus rau saum ntuj, tsis zoo li uas peb ncaim nyob rau lub ntiaj teb no. Nws xav qhia pub rau peb hais tias saum qaum ntuj thiab hauv ntiaj teb no txhua yam Vajtswv twb muab hwj chim rau nws kav tag nrho lawm. Yog li ntawd kom peb paub hais tias nws los zoo li cas thiab nws yuav mus zoo li cas. Lo lus nug kuv nug nej mas kuv nug hais tias yog ua li cas Tswv Yexus thiaj li ncaim peb rov qab mus? Yog cas nws sawv hauv qhov tuag rov qab los nws tsis nyob rau lub ntiaj teb no pab peb sawv daws es nws ho rov qab mus rau saum ntuj lawm? Kuv xav qhia pub rau peb sawv daws kom paub li no. Qhov uas Tswv Yexus ncaim peb mus yog ib qho uas qhia rau peb paub hais tias qhov ib, nws rov mus cuag nws leej txiv. Peb paub hais tias Tswv Yexus los muaj chaw tiag tiag, nws qhia tias nws los saum ntuj los tiag tiag, mas nws yeej tsis yog ib tug tib neeg uas nyob tsis muaj chaw lossis tsis muaj teb tsis muaj chaw, tiam sis nws yog ib tug tib neeg los muaj chaw kom peb ua lub neej ruaj siab rau nws. Nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 11 tau hais li no hais tias, nej yuav tsum ntseeg tias kuv nrog kuv Txiv koom ib txoj sia, kuv Txiv nrog kuv koom ua ib txoj sia. Yauhas tshooj 14 nqe 7 tseem hais ntxiv li no hais tias, yog nej paub kuv lawm, nej yeej yuav paub kuv Txiv thiab. Yauhas tshooj 14 nqe 5 Thaumas thiaj li hais tias, xib hwb, peb yuav ua cas paub koj? Peb yuav mus qhov twg es peb yuav ua cas paub txoj kev uas koj mus ntawd? Tswv Yexus thiaj qhia nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6 rau nqe 7, nws hais li no hais tias, kuv yog txoj kev, qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tus uas yuav mus cuag Leej Txiv yuav tsum los ntawm kuv mus thiaj mus tau. Hnub no kuv xav qhia pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub hais tias Tswv Yexus nws rov qab mus cuag nws Leej Txiv, nws muaj lub chaw tiag tiag es nws thiaj rov qab mus. Tiam sis qhov uas peb yuav caum tau nws qab mus rau lub teb chaws uas nws yuav mus ntawd yuav tsum yog peb ntseeg Tswv Yexus, rau qhov nws yog txoj kev, qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis yog los ntawm dab los peb thiaj mus tau, tsis yog los ntawm Buddha los peb thiaj mus tau, lossis los ntawm Muhammad los peb thiaj mus tau, lossis los ntawm peb tej pog koob yawg koob uas tuag ntxov ntxov lawm peb thiaj mus tau. Tiam sis qhov uas peb yuav mus tau yog los ntawm peb tus Tswv Yexus los. Peb puas yuav npaj mus cuag peb Leej Txiv uas nyob saum ntuj? Nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 12 tau hais li no hais tias, Vajtswv xaiv nej thiab nej yog nws cov me nyuam. Es hnub no peb cia li ua Vajtswv tsaug uas peb yog Vajtswv li me nyuam tiag tiag. Es hnub no peb cia li ua Vajtswv tsaug uas qhov uas Tswv Yexus ncaim peb mus rau saum ntuj lawm, rau qhov nws rov qab mus cuag nws Leej Txiv. Es peb paub hais tias peb Leej Txiv yog leej twg? Yog Vajtswv ntag. Es peb muaj lub chaw cia siab tias Tswv Yexus mus ua ntej lawm nws yeej yuav rov qab los coj peb mus nrog nws nyob. Qhov thib ob mas qhia rau peb paub hais tias yog vim li cas Tswv Yexus thiaj li ncaim rov qab mus rau saum ntuj lawm, rau qhov nws mus tu chaw tseg cia rau peb. Nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 1 tau hais li no hais tias, nej tsis txhob txhawj, nej yuav tsum tso siab rau Vajtswv thiab tso siab rau kuv. Kuv Txiv lub tsev muaj chaw nyob ntau ntau li. Kuv tab tom yuav mus tu chaw tseg cia rau nej nyob. Yog tsis muaj ces kuv yeej tsis hais li no rau nej. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov mov tib tshua sawv daws, qhov uas Tswv Yexus ncaim peb rov qab mus rau saum ntuj lawm rau qhov nws mus tu chaw tseg cia rau peb lawm. Yog li ntawd lub teb chaws uas Tswv Yexus mus npaj rau peb nyob yuav zoo npaum li cas? Vajtswv txoj lus qhia me me rau peb pom txog nyob rau Tshwm Sim tshooj 4 nqe 1 rau nqe 4 tau qhia li no hais tias, nws yog ib lub teb chaws uas dawb huv tiag tiag. Cov neeg uas ua kev txhaum kev txhaum tub sab tub nyiag yuav mus tsis tau rau qhov ntawd. Nws yog ib lub teb chaws uas muaj kev zoo siab kawg nkaus li lossis zoo siab mus tas ib sim neej nyob rau lub teb chaws ntawd. Dhau li ntawd nws yog ib lub teb chaws uas peb yuav tsis txav chaw mus nyob qhov ub qhov no zoo li uas peb nyob rau lub ntiaj teb no. Koj ua thaj teb no zoo li ib cim xwb lossis ob cim xwb twb tsis zoo lawm, yuav tau coj yus tsev neeg txav chaw mus nyob rau lwm qhov yus thiaj li ua teb tau zoo noj zoo haus. Tab sis peb yuav nyob thaj chaw ntawd mus tag ib txhiab ib txhis, mus tag peb ib sim neej. Yog ib lub teb chaws uas peb tsis muaj kev nyuaj siab hlo li. Kuv muab xav xav nyob rau lub ntiaj teb no mas peb nyob rau thaj chaw twg los xij peem, peb yeej tseem ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau lub ntiaj teb no tiag tiag. Nej xav tias peb cov uas tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, ntshe yog ib co uas ntshe yuav tau kev kaj siab, tiam sis nws muaj nws kev nyuaj siab. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no peb muaj them nuj nqis ntau yam tsis hais nqis tsheb, nqis tsev, nqis suav taws xob, nqis cuam sov cuam txias. Yus nyob rau lub teb chaws uas vam meej ces yus yuav tau khwv tiag tiag, tiam sis nej cov uas ua liaj ua teb, yus kuj tsis muaj chaw siv nyiaj ntau pes tsawg, tsuas yog npaj rau yus tsev neeg kom tau noj tau haus xwb. Tej zaum nej xav hais tias nyob rau lub teb chaws tau tau zoo, ntshe peb tsis muaj kev nyuaj siab, tiam sis kuv qhia rau nej paub hais tias yog peb tseem nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej ntsib txoj kev nyuaj siab xwb xwb li. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9 tau hais li no hais tias, txawm yog li cas los xij, yeej yuav muaj lawv li tej uas sau cia rau hauv Vajtswv phoo ntawv hais tias, Vajtswv yeej npaj tej uas tsis muaj tib neeg pom, tsis muaj tib neeg hnov, thiab tsis muaj tib neeg xav hais tias yuav muaj los tseg cia rau cov tib neeg uas mloog Vajtswv lus. Txhais tau tias niaj hnub nim no peb hais txog Vajtswv lub teb chaws xwb mas peb tsuas pom plooj plooj xwb thiab peb tsuas xav tau rau hauv peb lub siab hais tias yog siab noob neej lossis lus noob neej mas tsuas qhia tau li no xwb, tiam sis Vajtswv txoj lus hais tias muaj ib hnub los peb yuav mus pom yam uas peb tsis xav pom thiab peb yeej xav tsis txog hais tias yuav pom tej yam zoo li no lossis hnov txog tej yam zoo li no. Es qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw uas zoo kawg nkaus li. Dhau li ntawd, kom peb ho rov qab los xav txog tias qhov chaw ntawd yog npaj rau cov uas kub siab lug los nrhiav Vajtswv. Yog koj lub neej es koj kub siab lug los nrhiav Vajtswv, koj yuav tau mus nyob rau thaj chaw uas tau zoo nyob kaj siab lug. Nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 33 hais tias nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv ntuj lub teb chaws ua ntej tso, es peb tsis txhob nkees ua Vajtswv hauj lwm, txawm yog ntau thiab tsawg los peb cia li txaus siab los ua Vajtswv hauj lwm. Tus uas los nrhiav Vajtswv, nws yuav tsum ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag tiag thiaj li tsis nkim nws lub zog. Nyob rau Henplais tshooj 11 nqe 6 yeej hais li ntawd. Phau Hmoob Thaib mas hais tias thiaj li tsis nkim yus lub zog, tiam sis peb phoo tam sim no hais tias thiaj li tau txais qhov nqis zog uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Vajtswv npaj tseg cia. Ib tsoom ntseeg sawv daws lossis ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua sawv daws, tus uas kub siab los nrhiav Vajtswv, tus ntawd yuav tau Vajtswv lub ntuj lub teb chaws los ua nws tug. Dhau li ntawd, yog Vajtswv npaj lub teb chaws ntawd rau tus uas hlub Vajtswv tiag tiag. Nyob rau Mathais tshooj 22 nqe 38 rau 39 hais tias peb yuav tsum tau hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv thiab kawg peb tus dag tus zog uas nyob rau lub ntiaj teb no. Yog koj hlub Vajtswv lawm, cia li siv koj lub sij hawm pub rau nws, tej nyiaj txiag pub rau nws, dag zog uas koj tseem muaj ntawm koj tus kheej pub rau nws, Vajtswv thiaj paub hais tias koj hlub Vajtswv tiag tiag. Qhov thib peb yog ua cas qhov uas Tswv Yexus ncaim peb rov qab mus rau saum ntuj lawm yog rau qhov nws yuav rov qab los coj peb sawv daws mus. Tsis yog nws mus tu chaw tseg cia rau peb xwb, tiam sis nws yuav rov qab los coj peb sawv daws mus nrog nws nyob. Yog peb ua zoo saib lub ntiaj teb no, peb tsuas paub hais tias sij hawm luv zuj zus lawm xwb. Peb tsis paub hais tias hnub twg Tswv Yexus yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, tiam sis peb paub tias hnub no tag ib hnub lawm, tag kis yog hnub tshiab rau peb lawm. Txhais tau hais tias tag kis tib ze zuj zus lub sij hawm uas Tswv Yexus yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no lawm. Mathais tshooj 24 nqe 36 tau hais li no hais tias tsis muaj leej twg paub hnub uas tus Tswv Yexus yuav rov qab nqis los. Cov tub khais los twb tsis paub, tsuas yog Leej Txiv tib leeg thiaj li paub xwb. Peb tsis paub lub sij hawm uas nws yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, tiam sis ua li uas puag ta kuv twb hais rau nej lawm os, peb paub hais tias hnub no tag hnub no lawm, tag kis yog ib lub sij hawm uas ze zuj zus qhov uas tus Tswv Yexus yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no. Es Tswv Yexus hais rau hauv Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12 rau 13 tau hais li no hais tias, kuv twb yuav los sai sai no. Es qhov uas Tswv Yexus hais tias kuv twb yuav los sai sai no, yog yuav rov qab los coj peb cov ntseeg muaj chaw cia siab rau nws, yuav rov qab coj peb mus nrog nws nyob rau saum Vajtswv ntuj lub teb chaws. Ua li puag ta kuv twb hais rau nej os, lub teb chaws uas Vajtswv pub rau peb es yuav mus nyob ntawm no yog ib lub teb chaws uas dawb huv, yog lub teb chaws uas muaj kev zoo siab tag mus li xwb. Hnub no kuv xav nug nej hais tias nej puas nrhiav tau ib lub teb chaws uas nej yuav zoo siab tag mus li, lossis yog ib lub teb chaws uas dawb huv, lub teb chaws uas tsis muaj tub sab tub nyiag? Hnub no koj txawm nyob pem roob los yeej muaj ib co tub sab pheej yuav tuaj nyiag khoom, txawm yog yus tsis muaj dab tsi li los nws sib pheej soj yus. Tsis tas li ntawd xwb, nej cov uas nyob hauv nroog, nej tsav tsheb, ua cas nej pheej muab tsheb xauv rau qhov nej pheej xav tias tub sab yuav los nyiag nej tej tsheb? Tsis tas li ntawd xwb, qhov uas yus mus kev ib leeg ua rau yus pheej txhawj txhawj pheej ntshai, qhov yus ntshai dab tsi? Yog ntshai tub sab. Yus pheej coj neeg nrog yus, coj tej me nyuam nrog yus, yus ntshai tsam neeg muab yus tua pov tseg. Lub ntiaj teb no kom peb to taub tias yeej tsis muaj ib qho uas peb yuav kaj siab lossis nyob zoo siab tag mus li. Hnub no kuv xav kom koj rov qab los nco txog hais tias yog ua cas Tswv Yexus thiaj li ncaim rov qab mus rau saum ntuj lawm, rau qhov nws rov qab mus cuag nws Leej Txiv, nws yeej muaj chaw nyob los tiag tiag, nws thiaj li yuav rov qab mus tsev. Hnub no kom peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb ruaj siab tias Tswv Yexus mus li cas peb yeej yuav mus li ntawd. rau qhov Tswv Yexus muaj lub chaw nyob. Tswv Yexus yog txoj kev thiab qhov tseeb thiab yog txoj sia, es muaj ib hnub peb yuav mus cuag peb Leej Txiv tus uas Tswv Yexus twb mus ua ntej lawm. Es peb tsis txhob nyuaj siab. Kuv paub tau tias niaj hnub nim no nej ib txhia uas ntsib tej kev txom nyem nyuaj siab mas o, nej laj tos txog lub sij hawm ntawd kawg. Tiam sis Vajtswv txoj lus tias peb yuav tsum ua siab ntev tiv tej kev txom nyem mus txog thaum kawg peb thiaj li ntsib yam uas Vajtswv npaj tseg cia pub rau peb lawm. Es qhov uas Tswv Yexus ncaim peb rov qab mus rau saum ntuj lawm, nws mus cuag nws Leej Txiv. Dhau li ntawd nws mus tu chaw tseg cia pub rau peb lawm. Au ib tsoom ntseeg sawv daws, 2000 tawm xyoo no lawm Tswv Yexus npaj nws lub teb chaws rau peb es yuav zoo npaum li cas? Nej ib txhia uas ntshaw ntshaw kub, ntshaw ntshaw nyiaj, ntshaw ntshaw tej hlaws uas ci ci zoo nkauj, hnub ntawd kuv xav hais tias qhov uas nej ntshaw ntawd yuav ua rau nej zoo siab kawg nkaus li, rau qhov nej yuav mus pom yam uas nej tsis tau pom dua, nej yuav hnov yam uas nej tsis tau hnov dua. Kom peb tig rov qab los xav txog peb lub neej uas nyob rau lub ntiaj teb no, es tsis yog Tswv Yexus mus tu chaw tseg cia pub rau peb xwb, tiam sis nws yuav rov qab los coj peb sawv daws mus nrog nws nyob. Hnub no los yog hnub uas kuv tos tsis tau, qhov kuv yuav tau mus nrog kuv tus Tswv nyob, nyob rau lub teb chaws uas dawb huv, nyob rau lub teb chaws uas muaj txoj kev kaj siab lug, nyob rau lub teb chaws uas kuv npaj siab kuv tsis tau mus pom dua, thiab kuv xav hais tias yog ib lub teb chaws uas zoo kawg nkaus. Nyob rau kuv tiam neej no kuv yeej tsis tau pom. Es Tswv Yexus rov mus saum ntuj lawm, kom peb to taub peb ruaj siab, es kom peb nco li no hais tias Tswv Yexus rov qab mus rau saum ntuj lawm, yog rov mus vim mus cuag nws Leej Txiv, rov mus vim nws mus tu chaw tseg cia pub rau peb, thiab rov mus yog vim nws yuav rov qab los coj peb mus nrog nws nyob. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo pub rau peb sawv daws, kom peb paub npaj peb lub neej lub siab lub ntsws, peb muaj chaw vam khom hais tias muaj ib hnub peb yuav rov qab mus nrog peb Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nyob lub teb chaws uas nws twb npaj tseg pub rau peb sawv daws yuav mus nyob.